Hey guys, it's Masatonic. I'm Bilingual Harkist. 皆さん、こんにちは。バイリンガルハルキストのマサトニックです。In this video, I'd like to read aloud Murakami's speech at the Jerusalem Award in 2009. このビデオではですね、村上さんのエルサレムでのスピーチ、いわゆる卵と壁のスピーチを朗読してみようと思います。The reason why I do this is Murakami's newly published novel, newly will be released novel, a city and its uncertain worlds. It's, I think, to some extent related to this speech because they are both a title has a war. So that's why I'd like to read aloud this Murakami speech. 今日このビデオでですね、卵と壁の朗読をしようと思ったのは、村上さんの新しい小説、街とその不確かな壁と、この卵と壁というスピーチ、どちらも壁というキーワードが含まれているので、何かしら関連しうるんではないかということで、この朗読をしてみようと思いました。最初に英語で読んで、次に日本語で読んでみたいと思います。So at first, I'd like to read aloud in English, and then I will read aloud in Japanese. That's why I'm bilingual Harkist. バイリンガルハルキストということで、日ということで読んでみたいと思います。So, first, English. Good evening. I've come to Jerusalem today as a novelist, which is to say, as a professional spinner of lies. Of course, novelists are not the only one who tell lies. Politicians do it too, as we all know. Diplomats and generals tell their own kinds of lies on occasion. As to used car salesmen, butchers, and builders. The lies of novelists differ from others, however. In there, no one criticizes the novelist as immoral or telling lies. Indeed, the bigger and better his lies, and the more ingeniously he creates them, the more he is likely to be praised by the public and the critic. Why should that be? My answer would be this, namely, that by telling skillful lies, which is to say, by making up fictions that appear to be true, the novelist can bring a truth out to a new place and shine a new light on it. In most cases, it is virtually impossible to grasp a truth in its original form and depict it accurately. This is why we try to grab its tail by luring the truth from its hiding place, transferring it to a fictional location, and replacing it with a fictional form. In order to accomplish this, however, we first have to clarify where the truth lies within us, within ourselves. This is an important qualification for making up good lies. Today, however, I have no intention of lying. I will try to be as honest as I can. There are only a few days in the year when I do not engage in telling lies, and today happens to be one of them. So, let me tell you the truth. In Japan, a fair number of people advised me not to come here to accept the Jerusalem Prize. Some even warned me they would instigate a boycott of my books if I came. The reason for this, of course, was the fierce fighting that was raging in Gaza. The UN reported that more than 1,000 people had lost their lives in the blockaded city of Gaza, many of them unarmed citizens, children, and old people. Any number of times after receiving notice of the award, I asked myself whether traveling to Israel at a time like this and accepting a literary prize was a proper thing to do, whether this would create the impression that I supported one side in the conflict, that I endorse the policies of a nation that choose to unleash its overwhelming military power. Neither, of course, do I wish to see my books subjected to a boycott. Finally, however, after careful consideration, I made up my mind to come here. One reason for my decision was that all too many people advised me not to do it. Perhaps, like many other novelists, I tend to do the exact opposite of what I'm told. If people are telling me, and especially if they are warning me, don't go there, don't do that, I tend to want to go there and do that.
It is my nature, you might say, as a novelist. Novelists are a special breed. They cannot genuinely trust anything they have not seen with their own eyes or touched with their own hands. And that is why I'm here. I choose to come here rather than stay away. I choose to see for myself rather than not to see. I choose to speak to you rather than to say nothing. Please allow me to deliver a message, one very personal message. It is something that I always keep in mind while I'm writing fiction. I've never gone so far as to write it on a piece of paper and paste it to the wall. Rather, it is carved on the walls of my it is carved into the wall of my mind, and it goes something like this. Between a high solid wall and an egg that breaks against it, I will always stand on the side of the egg. Yes, no matter how right the wall may be and how wrong the egg, I will stand with the egg. Someone else will have to decide what is right and what is wrong. Perhaps time or history will do it. But if there are novelists who, for whatever reason, wrote works standing with the wall, of what value would such works be? What is the meaning of this metaphor? In some cases, it is all too simple and clear. Bombers and tanks and rockets and white phosphorus shells are the high wall. The eggs are the unarmed civilians, who are crushed and burned and shot by them. This is one meaning of the metaphor. But this is not all. This is not all. It carries a deeper meaning. Think of it this way. Each of us is, more or less, an egg. Each of us is unique, irreplaceable, and enclosed in a fragile shell. This is true of me, and it is true of each of you. And each of us, to a greater or lesser degree, is confronting a high solid wall. The wall was a name. It is the system. The system is supported to protect us, but sometimes it takes on a life of its own, and then it begins to kill us and cause us to kill others, coldly, efficiently, systematically. I have only one reason to write novels, and that is bring the dignity of individual soul to the surface and shine a light upon it. The purpose of a story is to sound an alarm to keep a light trained on the system in order to prevent it from tangling our souls in its web and demeaning them. I truly believe it is a novelist's job to keep trying to clarify the uniqueness of each individual soul by writing stories. Stories of life and death, stories of love, stories that makes people cry and quake with fear and shake with laughter. This is why we go on day after day, concocting fictions with utter seriousness. My father passed away last year at the age of 90. He was a retired teacher and a part-time Buddhist priest. When he was in graduate school in Kyoto, he was drafted into the army and sent to fight in China. As a child born after the war, I used to see him every morning before breakfast, offering up long, deeply felt prayers at all the small Buddhist altar in our house. One time, I asked him why he did this, and he told me he was praying for the people who had died in the battlefield. He was praying for all the people who died, he said, was ally and enemy alike. Staring at his back as he knelt at the altar, I seemed to feel the shadow of death hovering around him. My father died, and with him, he took his memories that I can never know, but the presence of death that lurked around him remains in my own memory. It is one of the few things I carry on from him, and one of the most important. I have only one thing I hope to convey to you today. We are all human beings, individuals, transcending nationality and race and religion, and we are all fragile eggs, faced with a solid wall called the system. To all appearances, we have no hope of winning. The wall is too high, too strong, and too cold.
If we have any hope of victory at all, it will have to come from our believing in utter uniqueness and irreplaceability of our own and other souls, and from our believing in the warmth we gain by joining souls together. Take a moment to think about this. Each of us possesses a tangible, living soul. The system has no such thing. We must not allow the system to exploit us. We must not allow the system to take on a life of its own. The system did not make us. We made the system. That is all I have to say to you. I'm grateful to have been awarded the Jerusalem Prize. I'm grateful that my books are being read by people in many parts of the world. And I would like to express my gratitude to the readers in Israel. You are the biggest reason why I'm here. And I hope we are sharing something very meaningful. And I'm glad to have the opportunity to speak to you here today. Thank you very much. では、続いて日本語で読んでみたいと思います。卵と壁。私は一人の小説家として、ここエルサレム市にやってまいりました。言い換えるなら、上手な嘘をつくことを職業とするものとして、ということであります。もちろん、嘘をつくのは小説家ばかりではありません。ご存知のように、政治家もしばしば嘘をつきます。外交官も軍人も嘘をつきます。中古自動車のセールスマンも肉屋も建築業者も嘘をつきます。しかし、小説家のつく嘘が彼らのつく嘘と違う点は、嘘をつくことが道義的に非難されないことにあります。むしろ巧妙な大きな嘘をつけばつくほど、小説家は人々から賛辞を送られ、高い評価を受けることになります。なぜか。小説家はうまい嘘をつくことによって、本当のように見える虚構を作り出すことによって、真実を別の場所に引っ張り出し、その姿に別の光を当てることができるからです。真実をそのままの形で捉え、正確に描写することは、多くの場合、ほとんど不可能です。だからこそ我々は、真実をおびき出して、虚構の場所に移動させ、虚構の形に置き換えることによって、真実の尻尾を捕まえようとするのです。しかしそのためには、まず真実のありかを、自らの中に明確にしておかなくてはなりません。それがうまい嘘をつくための大事な資格になります。しかし本日、私は嘘をつく予定はありません。できるだけ正直になろうと努めます。私も年に数日は嘘をつかない日がありますし、今日はたまたまその一日にあたります。正直に申し上げましょう。私はイスラエルに来て、このエルサレム賞を受けることについて、受賞を断った方がいいという忠告を少なからざる人々から受け取りました。もし行くなら本の不買運動を始めるという警告もありました。その理由はもちろん、この度のガザ地区における激しい戦闘にあります。これまでに1000人を超える人々が封鎖された都市の中で命を落としました。国連の発表によれば、その多くが子供や老人といった非武装の市民です。私自身、受賞の知らせを受けて以来、何度も自らに問いかけました。この時期にイスラエルを訪れ、文学賞を受け取ることが果たして妥当な行為なのかと。それは紛争の一方の当事者である圧倒的に優位な軍事力を保持し、それを積極的に行使する国家を支持し、その方針を是認するという印象を人々に与えるのではないかと。それはもちろん私の好むところではありません。私はどのような戦争をも認めないし、どのような国家をも支持しません。またもちろん、私の本が書店でボイコットされるのも、あえて求めるところではありません。しかし、熟考した後にここに来ることを私は改めて決意いたしました。その一つの理由は、あまりに多くの人々が行くのはよした方がいいと忠告してくれたからです。小説家の多くがそうであるように私は一種のへそ曲がりであるのかもしれません。そこに行くな、それをやるなと言われると、特にそのように警告されると、行ってみたりやってみたくなるのが小説家というもののネイチャーなのです。なぜなら小説家というものはどれほどの逆風が吹いたとしても、自分の目で実際に見た物事や自分の手で実際に触った物事しか心からは信用できない種族だからです。だからこそ私はここにいます。来ないことよりは来ることを選んだのです。何も見ないよりは何かを見ることを選んだのです。何も言わずにいるよりは皆さんに話しかけることを選んだのです。一つだけメッセージを言わせてください。個人的なメッセージです。これは私が小説を書くときに常に頭の中に留めていることです。
紙に書いて壁に貼ってあるわけではありません。しかし、頭の壁にはそれは刻み込まれています。こういうことです。もしここに硬い大きな壁があり、そこにぶつかって割れる卵があったとしたら、私は常に卵の側に立ちます。そう。どれほど壁が正しくて卵が間違っていたとしても、それでもなお、私は卵の側に立ちます。正しい正しくないは他の誰かが決定することです。あるいは時間や歴史が決定することです。もし小説家がいかなる理由があれ、壁の側に立って作品を書いたとしたら、一体その作家にどれほどの値打ちがあるでしょう。さて、このメタファーは一体何を意味するか。ある場合には単純明快です。爆撃機や戦車やロケット弾や白煙弾や機関銃は固く大きな壁です。それらに潰され、焼かれ、貫かれる非武装市民は卵です。それがこのメタファーの一つの意味です。しかし、それだけではありません。そこにはより深い意味もあります。こう考えてみてください。我々はみんな多かれ少なかれ、それぞれに一つの卵なのだと。かけがえのない一つの魂と、それをくるむ脆い殻を持った卵なのだと。私もそうだし、あなた方もそうです。そして我々はみんな多かれ少なかれ、それぞれにとっての硬い大きな壁に直面しているのです。その壁は名前を持っています。それはシステムと呼ばれています。そのシステムは本来は我々を守るべきはずのものです。しかしある時にはそれが独り立ちして我々を殺し、我々に人を殺させるのです。冷たく、効率よく、そしてシステマティックに。私が小説を書く理由は先日めればただ一つです。個人の魂の尊厳を浮かび上がらせ、そこに光を当てるためです。我々の魂がシステムに絡め取られ、貶められることのないように、常にそこに光を当て、警鐘を鳴らす。それこそが物語の役目です。私はそう信じています。生と死の物語を書き、愛の物語を書き、人を泣かせ、人を怯えさせ、人を笑わせることによって、個々の魂のかけがえのなさを明らかにしようと試み続けること。それが小説家の仕事です。そのために我々は日々真剣に曲を作り続けているのです。私の父は昨年の夏に90歳で亡くなりました。彼は引退した教師であり、パートタイムの仏教の僧侶でもありました。大学院在学中に徴兵され、中国大陸の戦闘に参加しました。私が子供の頃、彼は毎朝朝食をとる前に仏壇に向かって長く深い祈りを捧げておりました。一度父に聞いたことがあります。何のために祈っているのかと。戦地で死んでいった人々のためだ、と彼は答えました。味方と敵の区別なく、そこで命を落とした人々のために祈っているのだと。父が祈っている姿を後ろから見ていると、そこには常に死の影が漂っているように私には感じられました。父は亡くなり、その記憶も、それがどんな記憶であったのか私にはわからないままに消えてしまいました。しかし、そこにあった死の気配はまだ私の記憶の中に残っています。それは私が父から引き継いだ数少ない、しかし大事な物事の一つです。私がここで皆さんに伝えたいことは一つです。国籍や人種や宗教を超えて、我々はみんな一人一人の人間です。システムという強固な壁を前にした一つ一つの卵です。我々にはとても勝ち目はないように見えます。壁はあまりに高く硬く、そして冷ややかです。もし我々に勝ち目のようなものがあるとしたら、それは我々が自らの、そしてお互いの魂のかけがえのなさを信じ、その温かみを寄せ合わせることから生まれてくるものでしかありません。考えてみてください。我々の一人一人には手に取ることのできる生きた魂があります。システムにはそれはありません。システムに我々を利用させてはなりません。システムを独り立ちさせてはなりません。システムが我々を作ったのではありません。我々がシステムを作ったのです。私が皆さんに申し上げたいのはそれだけです。エルサレム賞をいただき感謝しています。私の本を読んでくださる人々が世界の多くの場所にいることに感謝します。イスラエルの読者の皆さんにお礼を言いたいと思います。何よりもあなた方の力によって私はここにいるのです。私たちが何かを、とても意味のある何かを共有することができたらと思います。ここに来て皆さんにお話できたことを嬉しく思います。というスピーチでございました。最後までご覧いただきありがとうございます。So, thank you for watching everything in this video.
I'd like to say thank you to you. I make a video usually talk about Murakami's book. So if you have an interest, please subscribe my channel and see you next my video. Until then, see you. Bye. Thank you for watching.